Wel, da ni'n just crwydro ar ffin y Gwarchodfa ar y funud, dwi'n meddwl. O, mae yna uchel ac buzzard fysyn ni'n deud yn gwneud twrw ymysg y coedwig. Wel, mae'r tirwedd di agor i fyny rwan, ac mae yna pwll, ac mae yna coed am willow, a pob fath o coed. Ac mae yna fferm di ar ochr y allt yn fanna, so, a mynd i'n y ddau, lluniau o gwmpas o. Wel, mae yna boardwalk ar y llyn bach yma, ond dwi'n mynd siŵr bod fi am trystio. Dwi'n mynd edrych yn y safon gorau. Wel, spot bach, cefn gwlad, hyfryd iawn i fyw. Mae'r llwybr yn mynd off i'r chwith rwan, so bydd fi dilyn o rownd. Ac ar yr all bach yn fyma. Wel, allan o gwynslip yn bach, di cerdded i fyny o'r wal yn y gwylod. Fyny ochr o'r all yma. Prydferth iawn. Ac wrth i mi wneud hynny, dwi'n gweld bod y tir yn agor i fyny. Ac mae yna digon o goed i mi gael lluniau. Wel, mae yna lot o cymalau heddiw. Mae hynna'n creu fel softbox, mae'n dweud yn Saesneg. Softbox, lle mae'r gola yn gyson iawn trwy'r holl peth them. Ond, efo coed yn fyma, mae'r gola yn dod o'r ochr. So, mae'n ni edrych am cyfansoddiad na ddau, jyst yn fyma. Wel, mae'r gola yn newid, bod nhw ddim yn torri trwad. So, mae'n creu cyfleon fel hyn, efo'r coed yn derbyn yn fanna. Ie, a mae rhywun yn torri gwair yn y gwylod, so mae'n dipyn bach o twrw o peiriant. Ond dyna fo. Wel, yn ôl ar yr all rwan, a wedi dod mewn cylch, a mae'r llyn yn ôl yn fyma. So dwi'n ei gip rownd ar ochr yma'r llyn. Wel, dwi ddim yn sicr os oedd yn llwybr neu ddim, ond dwi, adar yn hedfan. Dwi'n meddwl yn gael gyfle rwan i dod allan o'r coedwig yma ac yn ôl i'r llwybr lle nes i ddechrau. Wel, spot hyfryd iawn ar gyfer dipyn o dŵr a bar y brith. Dyna ffordd i fyw. Dwi am treulio munud o ddau yn jyst mwynhau olygfa yma wrth y llyn efo'r tir y gefndir a'r coed hyfryd yma. Neis iawn. Felly mae yna 3 llwybr yma yn y Gwarchodfa, ac rwan dwi'n dilyn llwybr Pren y Gwern, sydd yn rhyw hanner milltir yma'n dweud, offa ni. A dwi'n meddwl bod hwn ydy'r un maen nhw wedi creu i cynnal mynediad i pobl sydd ddim yn gallu cerdded ar y topia. Wel, mae yna digon o sioe yn fama. Prydferth iawn, mae rhaid i mi ddeud. Jyst gwrandwch ar y adar, edrychwch ar y coed yma. Waw, am le
Gwarchodfa Natur. Da iawn. Yn fama, dwi ddim yn siŵr os ydyn ni cynnwys y coed sydd ar y llawr, sydd yn arwain fewn i'r llwybr, efo'r coed uwch ben. Neu, jyst gadael allan. So mi cymerau'r ddau, a gawn ni gymharu nhw am olygfa. Olwch ar y siapiau yma. Fantastic. Wel, dwi wedi mwynhau awr na ddau yn Gwarchodfa Natur Coed y Cerrig. Mae'n spot braf iawn. Fel ni'n dweud, mae 3 llwybr. Y ddau o'n nhw'n mynd o gwmpas y coedwig ar yr allt. Ac wedyn mae yna boardwalk trwy'r darn yma. So, dyna fo. Camera, crwydra a mwydro. Wedi bod yn darganfod lle newydd. Ac wedi mwynhau. Ac tan tro nesaf, hwyl. Mwynhewch.